Talire imeyoro gonguru Gusii asebali imeyumu chukisi ase nyumba ya Kilgoris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Obolemi nobonda numuru buryo bwogwesemya na kwimanya iguru y'obolemi bwekerero matogenda kwibolia nga Chisaga neke miliona litikia botambe kurwa saba kuru baitu Chisaga na no maite ekerutete chitioke buya gose chance buya nigo chiare kuye kwa ninya nyeni elindi elikuwa manye go chiribya tali chese kwizi to kwega twakaranga segasi ali Chisaga nigo chiaka yekirubaka kwa igubwa nsukigima ne omwanchu mulireria ekero kuigwa nga chinyoni ao anana mone chimba chingeni chege sare chinchu chombe cha mabere aina ya matunda asimekire meyeliro bali Gusii. Emanyie obolemi bwa mugondo obotugi bwetugo na teknolojia yekerero yabalemi bande bagendrete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanyi asama tukamange na berengo batebya nga obolemi nobonda boigo obolemi nesiro asogokinia uchumi ya Kenya amonoro gongo rwa Gusii aberengo gotalia imeyeliro bali Gusii imeya Naikuru tabaka Nyalenda Gonga Nyangoso Embassy South Mogrango imeyekerwo bona nyogotete boigo chikuye Chisaga chibuigo na ndichikotiyogera bya nandoli bakoigo bwansu Chisaga mbwate imeyo morobelyo yoga obolemi nobonda kire Jumatato chinsa ibere chabutuko no moiroro ritukoria Jumanne omuremi giata company ya Sidco nigigo kumanya iguru yichimbusuro bwate echuchi kwa mabwango na chitari kurwara buna SC Duma 43 SC Duma 490 embusuro ya SC Simba 61 nigigo konga bwango igibwe tamarweire nige kurwarigesa igatie chigunie merongene gwike merongene na isano chichi kilo emerongo kianda asekeyemo boigo nige kurwendagira tugo enyinge kigima maiga yokogesa nige koretero murimi obwa itobonene ekero kwa yesimekire boigo embusuro ya SC Tembo 73 nero nige kwoma asebrenko byense Gusii byiguru byembura omusyoye nigogosoa gwikalira baimemono na tori kuyirigwa no mubera nige bwate ekemba egetambe ekyukibwate chibando chinyinge na boigo giesibete buya chinyoni kitari gosaria ase keyemo niguragese chigunia egatie 53 kwike 55 chichikiro emerongo kianda ase company ya Sidco nigotoko kora utafiti yechimbusuro ndorikoreta ase chiro chimbusuro chitakorerwa obotatibo isaine chimbusirechi na ochire ase chi agrovet echuchire angenaye gosoa kesimi ase namba enotisano na ibire enotisano nemo enotisato ibere yemo enotikianda gose enotisano na ibire isano nemo isano nesoto kianda isato enoti Sidco the African Seed Company migonsi bi simeke mbusuro ya Sidco eyenerenga yelige salinene Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Mwachumo ligeribono buna botambe nigo tuyalikane kigima ime ya Emanyie Jumatato nekerobono togendrete go kwariganiria munanara yagendrete gokorekana imese ya Kenya ekero tware na ritko lya rero nige kigambiro ekeria kenene Gusii High Court kiabereke gotugutererware ogwetigwa kwa ba CS emerongo 5 askere batayona nigo murobero yokorekanete maminchaniri chiko naboigo omubungo South Mogirango Silvanus Yosoro niga agendrete komo chumo governor we county ya Kisii
maiga yo kolesa bali ya ego chia senseli ya China asosora tebere buno kunogo tumeka obechi besa cha serikali ye county ya Kisii kuri no mancho muligere ya inega tiari agendera to koreka na imense ya Kenya ekerobono to kwarga ni meya Emanyie Jumatato ritwari rere kero chire chitariki isato cyumutinyo gatano na kabere umwaka no wechi 2023 Jumatato entangani mancho muligere so mutinyenga kinde to kwarigania SMS ya mangana amajaime Emanyie Jumatato aseri bwatonyare ko gosansamurana na gokumanyibu na baliki baito babere bako yasangire kuro chinkongo chonsi imene isiko yorgongo rwa Gusii inyora mna semero berionsi ya Ndizi TV asensemeri ya Facebook na bako gendera gotonyora wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube otonyora wetera Ndizi TV News asumutandao Twitter na bako twitwetera @Ndizi TV News iri togendere kwemanya na boigo gusanga amanke na boigo to base kwebe website to yure www.ndizitv.net eri bonyora ayo mona yanda mangensane yemo yabono margo monchu murigeria to kwarigania se Emanyie Jumatato na niko bono monchu murigire to kwarigania ke gima uri to kubwatranere goetera sumuno bwimanyirerio igakorokwa Joshua Auta Encheretariane Evelyn Osero. Lieutenant Nchenkuru kwa Vincent Onyancha ni gotoko chake mesi amangana yako rwa sensemo ya Musocho miye county ya Kisii asomo yego monene obakokolekana litukulia lero oyubona obagokura wonu munyakero bo monene asekia makirikia UDA Clovers Malala asensemo yegaye county ya Kisii asoko nyara kulikia bwatania bange gocha somo bwa Kenya kwanza anasekia makirikia UDA ni gobona baraya bange abuokonye bare ase obomo bwazimio la umoja wa Kenya ababa wesoke na oswase obomo bwa Kenya kwanza ninasekia makia UDA gati abo omo senator we county ya Kisii Richard Munyonga na boigo omo chumbe onyaribari masaba Dr. Daniel Manduku egati abarayi banda bange abo bariganiwa asekia mekyo kya UDA asense mejibono amangana siasa ni garokana kubwatanse kero kerian semeri ya UDA na nene Kenya kwanza ya rokana go chicheria mono omo boli bwazimio wa Kenya ni ononyana babarayi abo baba komochia obokoreri we serikali ye county ya Kisii anena asibamugania umugavana we county ya Kisii Paul Simbarati kwene kiabuna ngo bwateranale nabarayi bonsi asoko ene kiabuna magendera beire kawe kiraniwa ase county ya Kisii Mulikito Frida Kerubo na ikirane nsemeyo na gotwarigan roboti rokobwatia Okweli kiabu yawe kiamagia UDA ni gokogendete gokorekana ase county Morobelio yoni gokorekana litukulia lero asensemo ya Musocho ebunge ya kitutu chache South county ya Kisii abarai nabo igo bale bagosire kiamagia UDA mbaba ikirana sinsemecho elioko bakeroli ase omorobelio yo bakoragwa no mulikyo monene bwe kiamekyo Cleophas Malala ni go baligane bene ababwatania baya ase kiamekyo Gukwana omaseneta wa county ya Kisii Richard Onyonka nigo asegeta ekiamagia UDA koira Emeli Asorgongo rwa Gusii elioko molekera obokoreri wa county weigo oyo kabeiro mugavana wa county ya Kisii James Ongwae nigo aerera ekirenga kya ekyogoso ase kiamekyo Kerechi pati chireibere kama sasa UDA iwe na nguvu hapa Kisii ndio sasa nyinyi mtaweka governor kwa oversight ndio afanye kazi yake. UDA kikiwa weak kazi haiwezi kufanyika wapi? Kisii. Serikali kule juu President William Ruto tunamheshimu wacha afanye kazi yake. Politics is about interests. My interest here is about the Kisii community. Omaseneta omochore esi Okenyuri nigo amochirie obomo bwa azimio la umoja asogo turubania ense meomba mambo mengi and we have bent backward so much to accommodate them. Ile wenzetu ni watu kwenye meza hapa, jambo la kwanza mjue hajawahi kuzungumzia shida ya bei ya bidhaa hii ambayo huwa wanaweka masufuria kichwani. Kwenye ile kamati tukikaa huwa wazungumzii hilo. Chinga kechio boigoni gobagokera obokoreri bwe serikali ya Kenya kwanza anene asoko enana eni bogochia sechi county na boigo koinyora abagotum. Nilipata wazee wa mama wamepanga line ile pesa ya uzeeni wamepata.
all the county governments sasa hivi Mheshimiwa Rais amewapatia all county governments, hakuna county government iko na deni saizi. Kumulikira obokoleri ase county ya Kisii ni goba muchia omugavana we county yo Paul Simbarati asokungusana nano mubunge o South Mugrango Silvana Sosoro. Na araba kurwana na Simba mata alibo girango. Simba no buchumba uchi kuliwa bugira musana kwa mugavana ali. Kurati ga Simba aro muchumba bugirango gusunu mugavana we county. Nkiago chikoli bolibu Osoro. Taliyo bachege. Osoro taisani okumumina. Tinga kiechio boigoni go bagania omugavana go kwanerwa ili goikirani amagendera se county ya Kisii aseba muganirie gonchoreria chimbwa chiaye. Mheshimiwa Simbarati, mimi nataka kuomba tafadhali viongozi wenye mko hapa, kama kuna venye mnaweza hata muhurumia, mumuhurumie. Msonge tu kando kidogo, mumuhurumie, msaidie hii jamaa. Hii county yetu itaangamia. Look for a way and a strategy. Find a way of trying ya kumongelesha. Ameshindwa na kazi, tafadhali jaribu kumufika karibu, mumulete karibu, kwa maana wananchi ndio wataumia kukiendelea kuwa na mfaragano na kufurutana. Huyu mwananchi yako hapa ataendelea, maendeleo yataenda zile counties zingine, industrial parks will go to other counties, we will continue suffering, you will continue suffering. Tell this character to change his tactics, let him join the government. Boigo ni goba muchia omuraibi ya magia ODM Raila Odinga ase ogokania abakenya gotiga gwakana ebango. Anaambia watu kwamba msilipe tax. Kwani serikali ni yake. This is your government. You are paying tax for yourself, not for him. Kama yeye hataki kulipa ushuru aache kama binafsi kama Raila. Lakini sisi kama Wakenya, let's pay our taxes because we need development. Kurende abarayabo ni go babwatrania nabamenyi borogongo rwa Gusii na gutuguterare okorobekana asebaborire serikali ya Kenya kwanza gosirwa iliyokwenekia obokoleri obuya. Wale wakwenda kwa barabara na kuweka sufuria kwa kichwa isikuje hapa, not in Kisii. Ama namna gani wananchi? Na sisi watu wa Kisii, na nataka kuambia watu wa taifa hili letu la Kenya kwamba maandamano tuachane naye, tuunge serikali mkono, tusonge mbele. Sisi tunajua kweli. Sisi maandamano hapa hakuna. Watu wanajua kubeba mawe wanapatikana Kibra Nairobi. Na hapa Luo Nyanza. Frida Kerubo, Ndizi TV. Miamono murikeito Frida Kerubo ase oroboti oruro ikirano ekero togendera gotigara aso muroberio yokorekana ase chinsemo chia musocho imeunge akitutu chache South County ya Kisii nigo omubunge o South Mugrango Silvana Sosoro arokanaga komomochi mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati anene ase ogotatwara amaskani aso yokabero omugavana we county ya Kisii James Elvis Omaribongwae na boni gosoro anyarega kobolyo mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati kone kibunangwa kanara abanyakonda kibesa chiabo yemaga ya serikali ko gwatoka kibesa ekyo igatebire buno goikaje kurwandira abanyakonda iri kone kibunangwa kano bare kibesa chiabo nakobolya omugavana we county ya Kisii kone okorale mirimo n'abantu bonsi nonye bare asensemeli ya Zimio 1 Kenya nabo igona semelia ya Kenya kwanza twatanyora roboti oru asenchira yobekirano na twariganire na Vincent Onyancha Ontebere gakiyo mugavana kolega asiyago tari kuja kuvuka maandi kwa na mocheri kwa buto monto mocheri kwagenda omonto na moisore na renge stadium ngaso nkaigunga mungolo ya kaigunga ngaso ande stadium nchero mo echibiwa agakera abante zidinga osoka so abi muchinga tigari chia kwa magana tasoa na inje nkaigunga pema buya igona bere iko na ataino kuchikwandeki ngateba nchonti emena kinchiase nga kawaida mnanganje tene pilipili baganyete chigari chiane ngasoe kwanda ngaikaraza bakugosoro olire ndo karanze tai ribara ngosoro ngori karanze tai chipekero ngareterwe mese gacharu bakachaka kuseka seka na kitoko rosoro kanara mamurane no ale nera ara unja ganyete bakaoba ngora bakairana iribairana oriore tekero orio gerete ngaita orere tekero omuntu musini iriwe myaka 25 Gavana amo kutetegas. Akamotevi. Momroyo ni gabu tetegas. Moyasi. Obisi echifu ipu. Ama gozo mungwano yo. Nge na ite tetando chi asoe nga kwa makena.
chara kweli kwani magana hapo kurunje tima ndiko kuruta magana mabelwa so bono yo idu irangora itutwaje kwebanga so manje ndije chief whip wasema no mongwano tingo moyo basi ona ligi tigali cyane nditeka ngenye isato osoye gari yemo iko wanjakire basi otiga nene nditego otiga ko chandu gana kwanza mongwano iko kwa sote gasande ko gwakana Elia sote kaunta ne gwakana ne tane ko gwakana ngema kosa na yani kuchara egera bumanyenga makosa to koboliye kaunti mbobe oyino mubungo South Mogrango zirivana soro gakorera igoro yemeremo wa serikali ya kaunti ya Kisii gotigera boiga soko murekera mangana renge tobokorere wa serikali ya kaunti ya Kisii ni gobono soro anyareka gote babuna ni ge serikali ya Kisii gotumekeni bo yabasenjere tabwenrete anana maigayo mugabano we kaunti ya Kisii Paul Simbarate wakoreta ro yaego kia senseria ya China osoro ni goa muganiri arati kwene kia bunango bwatiranale n'abakolembere bonsi ya serikali ya kaunti ya Kisii arena soko ene kiabuna amagendero aberega kwenekiwa ase abananchi asipo igaganire siko yabene kwenekiwa egati yabarai bonsi oroboti oru asenchira yobwime ime ya musocho ayeboti dispensa ile ngachibwa kitakire kubekoma lyo eboli isi ile ngachitakire kwaga toko boli osoro kurwani yale gavana kitutu cha South county ya Kisii no mubunge wa South Mogrango Silvana Siosoro kaokwana kurwa sensemo ya musocho sababu ate omoyega bwoko balikia bwatani abange eriko nyarago soso muhuribwa Kenya kwanza anasekia makirikia UDA osoro ni gatogia ogwetigwa we finance bill bono batebiga lakini reba tueteti abana babinto Gusii ito eno keri kebe mono kumisa abantu be payslip wasinini aseboigo atebabuna balia barakunone finance bill balia balikire ne serikali na atebabuna kigambero nkiryogochi gotenenia ebilie yo 1.5 eliye nyomba yabege tualia chinyomba ayekoma abatebanga nje finance bill no wekara seka tuka digas asayo kuna chibesa gendo gyo jona no gendo tuba kakuna tuba timoshara oge mana oboligo na ina serikali onye tutaite finance bill yeye ange torense pi ikera ange toko kobesa egera tokore bintu lakini nyasa na akora tuba jakwae etwanya about 350 million oche richo yeye yokwa gatati para Chingakechio ni gamo chio mu governor we county ya Kisii Paul Simbarati asogo tabwa tokera banyakonda chibase chiabo osoro boy goni gamo boli arati gosiko yo kabiru mu governor we county ya Kisii James Ongwae onde we governor nje timbo ati bomedere lakini akore kasi yaye ekero tere ko mura yumu yetu kuno kutwara getamero opo kwa dali kondo ngiye kokera ECD teachers batara akalu batara liku permanent Ongwae ngikeko kera gento geteketara koru Ongwae ngikeko kera pending bill chi contract mna bona chi pending bills chi contract chi ale bile chi para mwa governor chese chi atire chi serikali sekere ko kana pending bill chi mawo para development kwa tebele ngaya abantana basale Ongwae turwakana tas moakane osoro kokwana kurwa senseme ya musocho nigamo chesabari ya yarati go cha sense ya China asa abatigete magaba MC bali bakokoboko mu uri wa Kenya kwanza anene kurwa sensemo ya UDA umaite mukagete ngano bokora ngaseti eligete na outcry as Arati spent 60 million to fly MCS to meet in-laws in China na very clear chibesa moro chama MC aba na ba UDA ngamono balomba chiti China abo boletea ba MCA na 60 million Kenya shillings chiomo Gusii chiomo taxpayer akabakoba China bokobwaye kochwa komana chiombe bokobwaye gari nigo chinga kichio sora kwanere goro yogo turwani kwa kumojika wa matanga oyokolekana bwango igasa nsemeli ya South Mogrango gati yaya no mugavano we county ya Kisii Paul Simba Arati ona kera tuwatigaire babiri njera gavana mbuone ekenyorukiane chitenzi chirali echozi pininje na abekire ebirogo nje na abekire amakono nje na abekire amabateba ngaya ayiga bono atomo speaker ngaya ayiga nayo kongali bagankwane nsoke egerero kane ngosoro no ensobo tasikiri na siasa itali crusade
njenkarra yaya mungwano tene twatigere babere nchetekere ukwano kosere ntene nenkwane mwarigani egera mubuli kole amache mubuli kole para nerangi nali atebe ngaya yentokete kuja ukorugo atenga haya mubuti kosoroka ukwano igende kikiaire haya naita senkaransa senkaransa karaya barulenga bachake kosari musimo benjengaterena niga maisonsi algereti abarayibonsi babere omugavana we county ya Kisii na begono mubungo South Mugrango Silvana Soro elikonyara korra okoigwana kwabo nana kibago chokole mirimo asobwamo ko reporter ya Ndizi TV ritirane nchenkoro kwa Vincent Onyancha. Miamono murikeito Vincent Onyancha ase oroboti ururikirano twarurubna ase gekaboniga oburaiwe serikali ya county ya Kisii abaraiga anene umuchumbe o South Mugrango Silvana Sosoro nigo bagendrete ko bacana kigimano mugavana be county ya Kisii komusana nankoro abo ero gikiri taro ya yarati guchialia enseli ya China kore ndegende kenene nkire buna abaraiya babonsi mbachore tuna bananchi tigabaikirania magendera lyaganire Tokotigana nayo mwancho murigereri nigo aba obisa korwa se kiombe kyo bochori ne chimbebe IBC bakora wono muteneneri bwe kiombe kyo Carol Manyanke amona Joseph Nanzala huyoro mokonya sensemo yokoringori enderemo endemero baba goikia oroboti rueki na kia orobebe gatie county ya Kisii na boigo county ya Nyamira anena sensemo ya keroka asibaki oroboti oruo ase kigambiro kya Nyamira no ena bokorengana no mona chebina mugu Kamau ni gate bire bunanigo wacho gotegerere kine kiaseka kya matuko 18 bosio roboti bene igoro yensema ya keroka yibona gendrete kubuna gatie county ya Kisii ne county ya Nyamira ni igoro chikobwato kwa sitaliki emeronge bire na isano nemo ase omutinyo yo amange kubwatikana no roboti oru ningo twarigana no murike tukorwa ase county ya Nyamira job manki Maiga yokutarira ensemo ya keroka nigo ensemo ye kiombe kya IEBC nabo bisakorwa se cyabisi cyindemero babeka oroboti rwabo bosi wekegambero kya Nyamira. This was for IEBC together with the Director of Survey to identify, not to mark, not to review, but to identify the boundaries between Keroka, between Kisii and Nyamira. So that exercise was carried out successfully. We prepared a joint report that's between IBC and the Director of Survey. The reports were filed today. Aseki na gegotegerera no munachi ekina mugo Kamau nigo abawakili bakwegerera ensemo ya IEBC abasaveya baneke buna nigo baroseti oroboti oruo ase obomo na ase oboikeranu between two counties. And we must be very certain. We must have a conclusive decision. The decision that other countries are going to use. Nigoli berera linene lyabaligotira asekegambero kya Nyamira maiga yensemeyemo eyeruseti kuru asekinekyo kuganigo soigwa asekinekyo. I don't keep grudges myself, but I don't know what anybody outside there would think of me when a party has withdrawn from proceedings and again comes for representation. You told me what I did was not prudent. Okay, the point is, I gave you are given a copy of the ruling. Did you pay for it? You paid for the copy of the ruling. Yes, and you said you are going to appeal. Omonachi ekina mugo Kamau narwa okona chabuna chinsemo cyonsi goyetera oroboti oruo na korwa ebirengereri byabo bosi wekegamberekyo maiga ya matuko 18. On the applications dated 14th June 2023 and 15th June 2023 respectively, the parties shall file their responses to the same within 7 days from today. The matter will then be mentioned on 26th July 2023 for directions at 12 noon. Omuwakili okwegerera ensemo omosweri n'omuwakili okwegerera ekyombe kya IEBC mbarokia ogoisaneka okonene nenchera ekinekyo kegendrete ngoro chema apo indicated tiga ekwaro kinga ebonda ligera siduka korumaega na kiboro kiri report nere barenta court resigned na Carol Manyange manager boundary IBC na assistant director of surveys Kenya intunga chipati twewa matuko 14 torigeria report to give feedback. So far
The exercise at Karoka was smooth and the report has been tabled. And but those points, the beacons have been identified, though not physically or visible at the ground, but they were identified, and now we can go to the ground and we are able to ascertain where the boundary is. Ginko reporteria Ndizi TV kurwase County Nyamira, Job Maangi. Job Maangi mbiya muno kurwase County ya Nyamira sorobote rwasenchero yobekirano boy gontogani kumanyana ki enseme ya kerokera chiko korekana anekero stariki 25 nemo yekero turaga nibono koigwa ukono cha wiki nekyo. Omonchu muligire bono gotigana na yuni go bono korobekana na bono kwe murunga niyo gotindi kwa korekana chinsemo chiegesa imeye County ya Kisii amenye benseme ni gwate abuna oburendi ni gobwarokane kwira na kendege kominse asenseme yo yegesa. Abamenya baba wesokeri tkurira rero na gokora okorobekana ni gane ne barrokanire komochia ensemo yo burendi asogote babuna nigo bakubwataniwa na mangana yo kunirya abamenye benseme yo ase okobaita libagari okoimukia egetamkiro kebwenerete. Omulike itonde Steven anaikira nenseme yino gotwariganira roboti rokubwatia. Gati yabamenye bensemo ya egesa eward ya Kitutu Central emambia lero nigo beso kina korubikana askeri bagoteba nogo kea wekerengo kyoborendi enseme yo ege kore kya bwango iga nali asomosayi bwe myaka 20 noyo mo Pancras Omurwa anyara goitwo botuko bwa Jumatano gotigerwa chingo machimbe abwa asasiri obogimanyagetali Jumamosi. No twarenge stoko tulia gatu lakini ringa tayi getisi sabaka saine alitoje totoga cheruna abantu around 25 ona harakati hiyo sintutoga stuliwa kwa stwara wikaranza tokatama ekera tuatama twenzi ekanyoro muhera na atindete umuregera atindete babwatu abantu bale batatu oyokurukuke baki na diuki ekera baita abantu abuke baki aumie tamagoko gaiga uyoko kudiuki akire go motu ari ngo kurwa manyinga umurere ateketiro ngalafu tukaja komonyora mambiaye abekire yo no mbage torokoroga ari sumurere tokokura ndro no abekire tokobori abanyagitari batutaigana marete ekero twachete x-ray bagatuteigana marete report togochera abanyagitari batwe report bateba mambia kandi mambi moche toye report na yeye teke mambi saa 12 banga sakanyaga gakora gwetero kurobekana kwa rero abamenye nigo baganirio bwene bwo musayi nyagusira igo abantu baite togo konde mugo kuoko ku mwana oyo omurwa orenge a very young soul okwete sengenjo yogo itwa nabantu baito ba community police togoteba nga justice yerokane nono mugaba noito arigereria mangana aye sengenje gari yarenge gari e county igo meaning nga abantu be county bonsi barenga reinforcement nabantu ba community police togo saba abakonyi naki ya mumiro mito etoke tarenge moibi ogo itwa wa Pancras nigo kwa mentiro bwo ba senseme yo ase serikali ye county amone birengo by'obonyanyimbo byasabira kugororokyo borendi egesa nechinsemo chinyetana ine konya bangina bakubuka ko bakubuka saa moja batakira kontinye saa ine bano ile hivi lakini bono saa hii bako sika bako ikunga saa 3 chabe ilega bachakira gusika uchinyomba internero yo discipline omonto kali goito omonto na basaye baita abantu emetwe abandi bari nyagitari abandi bamwe gitamagoro internero yo discipline omonto yabasikali bairane babwata abantu kera kwa tikirana magoso kwenda wakwe fine koirana tweti kunya kusirina ndaba muraba bakurega abange sana bana seito no bwabo nebo tuko tonya roso kanyo bato muroiro ndakora town tukunyara kana kamur yote to saidizi ku county government abagambi bito bonzi batokonye torena kitoko kali kwerende iga tosiri ebindi byegonyo kuluzi abantu ofio ogo itoko bago itesengenjo ntokageretinga nechebe omonto oyomo togokira nande oyonde maybe nababarache bakoreki abamura baitongo itubare baere abantu bali ba community police into basigete nande totaite ba maintain security lakini amangana yogo ito omonto bakokwa discipline ne bwa the procedure bibokombiro ase bono amaboli atigaire naya ase kyaba bisaba chietegesa baiteta abantu likalyo ko babwata na ko babeka ime
ababisa abwo ningo batomete aseki na ninki kiale kobunu ko reporter ya Ndizi TV Elietariane Ndemo Steven Mbiyamono muri Ndemo Steven asoroboche rwasenchira yobwekera nitogotoma gochesinga chiri chiasire bamwabo kobwatekana nokorana nse kubolende asense meyogotikana yoko ngusana nabono nigo kogendrete konekigwa ase kenta mangana ngete kemeriye kahawa anene ase society yekrubo yogotoka ase wodi ya Kegogi ebunge ya Kituchachas North ime ye county ya Kisii ekyo nigo kyairire abari mibeka wakorwa sense meyo komerana nabo bisabatendere tamangana yobremi korwa serikali ya county ya Kisii eri kugayana engane yiga aseri tkolya baba gutwara umusangirekano nagwe kero koigwana asabali mibaba ko enekia buna berure wesokia tariki 15 na isato cyomutiyiga eri gocora abaraya baya baraje kubaterenera unenchire moyo kubakonya gokinia ekemeriye kawa asensemeyo omurikito dipona sanya na ikirane nsemeyo na gutwariganira roboti rokubwatia abango bachoreta ekemerigie kawa ngati ebimerime yorogongo rwa Gusii ekyo abalimi basemeretie mono ukwana imeye ward ya Kegogi meye bunge ya Kituchachas North ni gabalemi be society ya Ekerubo babere ngusana nenene asiege kegetambe korengana no burai bwa beiraroro bagoki ne society kweli Bona chiso ya diki alengi chito inye yemo yokere moye iyereke Bona mo commissioner tobuate iga tuachire como sabato namba ya ito tatakitikoto ikintaka netie noko tatebitoira nenya ikwa kuikira bono iga abale minabuwa babale iga na ubabuateri ikiu bachire gosabe namba tatakiti Litikulia lero nigo batwarege karoma na babisa batenere tobolemi imeye county ya Kisii Elioko gayana engusanano ya beire gatiye chinseme chibere jitaigwa naini echiche nyarire koirera ogosie kwa we factory eyo ye kahawa ase ebiro bitambe igo tuataka magana ya tatu guboronge body elikonyero ikorawa na mugire dieki manga egenderere abalimi bapime kawo tumanye kuburia serikali echete ninere obochori burunge kero barure notice abarai banyara goikirana aso musangerekano ywe mbuna muwasiri bubolimi bwe county ya Kisii Dr. Margaret Obaga amono mo chief officer Emmanuel Voigo bakubwatana no director Pamela Abwebono nigo basansolengane yu asoko buna chikamati echichi abaire chikongusana na asege kegetambe na kwaligania obochori bubura yobya ase society yekerubo elego kinia obolemi bwo ekawa ruro raso mochandore ngorro bwabale babaire bagotwara ase ngincho yogosieka ase bagopimera chikawa ase egekagie chuik chire more than 3 isato lero tuigwananire abalimi balia abantu bari ime bapime kawa bayigorerwe namangana y'uburayi babwate migorogoro yabo abalimi barogongorwe nigo bagokera okona chokwe ase bate bangamba chiwe sokia asobonga chitariki 15 na isato cyumutinyo gatano akabere omwako yo wechiri wibere na 23 iliyo gwechorera abarayi abaya tokobori sikura oikatu ale chikiro chichitake iro makobori toyimberanire chitimu cyonsi bere cyabwate mechando twachibekiramo tuibona nirenga chikura nchije chiyakwe kulingana nelichiko kunalire matuko 14 kurubona igeyore tare 17 ekale mande mutinyo yosaba egera banyara koro akonyora barayibabo asenchire yobo ikirani ne senchire rowazi ko reporter getaseni Ndizi TV kurwase kenyero kya mwaro sana gegotoka imeye ward ya Kegogi asebunge ya Kituchachas North gotoka imeye county ya Kisii elitalia ne dipon asanya Mjamono muriketo dipona sanya hasorobochorwo
asenchero ya oboikirano omusubati redempta nkundi nigobono arnekia kwegokeria maiga yekigambiro goitabira no kugani kwaye asiribaga ya etwe omusubati kilea murao bino ubuna nominated MCA goiterase kia makirgia Jubilee asoroboti rotanga nigobone kia magia Jubilee kia bwatu tiritalia ya redempta asekonda muri ya kilea murao eturibagerio na redempta wakusiko asaba ko ikasekigambiro nekigambiro nigo kia moire obusibole redempta bono niganyoriro mweso nakogokera egetambukiro yekigambiro ase okwetia erietariaye asibona ruro koboria gochiase county assembly komwari bagariaye erinde kubwatira nabaraibande aso gwikirania obokoreri burubya kolengana nekigambiro ni gogia terubuna oyobonte ko wali bageri buna nominated MCA goiterase kia magia Jubilee ni garengeri redempta nkundi kolende tarikire morao bino bune ekiame kyo kiabetege kurwa dibagerio mukasi Gusii gabusongo na berire Jubilee myake menge actually na renge ko na nominated tu kuba namba 3 as Jubilee party all of a sudden ngachanganya iri 300 so changed from number 3 to number 27 bagende court tribunal gasebire 300 niwe si number 3 se yarenge kererisi ya rusitu kuru Kisii county ono na bertoro tukabuye kina gaganya Jubilee gosene change te bwatiye sheria yetu ya oda yetu kuru Jubilee kuru tribunal ngachire nande roa court nande yatebire the same as by PPT atebete ngiriteria ne number 3 ngira nerigu nare gatebo igo tokire take nanda kagenda ka appeal high court na high court naro yabikire judgment the same judgment so I only thank the court ngotebambia mone court segasimwa korirengiya soko bwati haki tukumyoka court asoko konyo nche nagokire asomusani one mora awinirie kina obere gakwirwanirire kiagera no twakorenere campaign ingaki ya yechi campaign 2022 na Jubilee na tenete party pono lenda akabanga atigaye waki yae kero monta korega sigoikaye waki yae lakini ende mangana buna chite tachi ko baboronge akamnyoke koti ya mokonyere togotabanya sangambi yamono sengenjo justice nja korekana oiranire gwekero wokiaye togo sabane assembly nero ba mo korera bunambwango nera so assembly achake gasi yae gotigana yuwono ni gyo ikigambere kanene gose aikoti kiabereke gotuguterare amaliete 50 y'abakonyi bawo waziri ose cabinet secretaries obono bago chorwa insa ya serikali ya Kenya kwanza kolengana nekigambere kiekana aikoti ni gwatere buna abo ba 50 ni go bachore tuma mincha nelichiko kolengana numuna chiebina ase kigambere kyo edwigo ngundi nigo amabaga abwenete ko bawe 23 korende amabaga 25 nabere ayo amentetwe nigo amentetwe mamincha nerichiko ikikirire kigambere kyo gotuguterare ogwetiwa kwa bakonyi baba waziri abo. Having answered all the issues that we framed in the consolidated petition, we now make the following final orders. A, that the current office of Chief Administrative Secretary, created by the first and fifth respondents and contained in the Kenya Gazette Special Issue number 12432, dated 12th of October 2022, and which announced the vacancies thereof, is unconstitutional. B, that whereas there was some reasonable public participation on the first complement of 23 Chief Administrative Secretaries, there was no such participation regarding the additional complement of 27 office holders. C, that the entire complement of 50 Chief Administrative Secretaries, which is to say all the second to the 51st interested parties, is unconstitutional. D, for the avoidance of doubt, the notification by the first respondent dated the 16th of March 2023, appointing the second to 51st ambiye mono mwanchu mulikiri bono anene asoko bwoto bwatia anasema rogoba ya bono na mange twariganite muligiriria kwenda soro bwoto roto iro mutumoko Tuyatogenda sensemo ya kabiri ya studio ero tumonyore Sultan Bobanya tumanyimula nara ya twariganirite asemanye chigosori korendo mwanchu muligiriri toba saguskare.
omurigiriria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigiriria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiotagete utumanye asobwango mono abonda isi veke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemo ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora boti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Biamono Evelyn Osero na Vincent Onyanja kurwa Sensemende studio mwanchu muligiriango kwarigania ase Emanyie chigosori kubanyali agendete gukorekana kurwa ase biti bito chinga kibwete biti bya siasa bwato mugusana no gana galia ebiti bya chigosori boigo bibwata yaye litariana Victor Sultano bangi tuyachakire kurwa Sensemo ya National Super League abwase timu ya Muranga Seal yalimeti segeka mochingo bwe timu ya Shabana maigayo ko baikora chigolibere ase yamo ase egosori yagosaritwe segeti ya St Sebastian Backpack Sensemo ye county ya Muranga no nyanabo Shabana nigo bagenda kora eligi net point 50 ibere chinga kiba kubwatwa na Muranga Seal net point 50 mo naisano naisato chinga kigategarete kiminane kamo yoka elio ebimina obya National Super League binyare we komo elio Chumaliga ya kombe kia National Super League nigo kere Kisii na monwa ase timu ya Shabana chinga kibago chikorana na Kisumu All Stars weekend yega chinga kichecho Muranga Seal ngo kibali ko baligania timu ya Gusii kombe kekiragenda ase timu ya Muranga Seal ose kiragende ase the Glamour Boys Shabana FC tuchikomanya so bemeli engaki ego ikali tukolia Jumamosi nyoranga Muranga Seal isokobwa na Shabana itwe nigo Muranga Seal ranyola point isato era baike point emerongo etane berene ya mobo sio bwe timu ya Shabana kolende chinga kie chinjiraika kwegena waitonga Shabana na ichigosoka no bwe ligi yo chinga kie checho Gusii FC nigo na barabuo bali netweli bagali yogosoa timu isano chintangani se ligi yo ya National Super League maiga yogo ikorwa ne timu ili ya MCF chigolibere aseyamo weekend igabo igo chigosori onche negative se ligi yo ya National Super League abu ase egati timu egati abo timu ya Darajani Gogo yaba ikorete yaikoretwe ne timu ya Migori chigoli egoli ya Masebosa chinga Kisumu All Stars babagete kibera chigoli bere
Seya Mosilibwet wakaenda makalini timu ya Coastal Rangers chigoli bere Severe chinga Kivihiga United baikole tune timu ya Mwatate United chigoli sato Seya Mombasa Elites bagasokana Naivas asokobekana chigoli bere Severe negatie chigosoli chiria chia negatigwe CA Kendi yo mwanchu muligeli Kendi gocha Gusii Simba chiko solia na Muranga Seal chinga Kisabana bagachiko solia ne timu ya Kisumu All Stars Migori Youth bachikorana na MCF chinga Kimwatate United bachikorana na Mara Sugar Naivas bachikokora ligi sentunda ya 32 ne timu ya Vihiga. Wotigana ne ligi ya National Super League tosoe Nairobi